Jésus est mon divin berger, réjouis-toi mon âme, seul il délivre du danger, tout en le réclame. Non, je ne manquerai de rien, car aux grâces infinies, Jésus est là, le gardien, en qui je me confie. Jour après jour, il me conduit dans ses verts pâturages. De son amour, il me nourrit sous ses divins ombrages. Je ne craindrai donc aucun mal quand au bout du voyage il me faudra du sombre val franchir le noir passage. Toujours sa grâce et son amour me suivront sur la terre, et tout sera dans son séjour, paix, gloire, amour, lumière. First of all, I want to thank the ladies who just sang that song. Tout d'abord, j'aimerais remercier les dames qui viennent de nous interpréter ce chant. That song is very, very special to me. Ce chant est quelque chose de très spécial pour moi. I sing it in America, Je le chante en Amérique, but I heard it in Scotland like I've never heard it before. mais je l'ai entendu en Écosse comme je l'ai jamais entendu chanter auparavant. In fact, it was that song that got me started in studying the 23rd Psalm. Et c'est ce chant-là qui m'a poussé à étudier ce psaume 23. And I just want you to know it sounds beautiful in French also. Et j'aimerais vous dire que ça a l'air très beau en français également. We've been studying the 23rd Psalm for those of you who are new today. Celles qui sont là pour la première fois cet après-midi, j'aimerais dire que nous avons étudié le psaume 23. And I think when we came, we thought, oh, I know the 23rd Psalm very well. Je pense que quand nous sommes venus, nous nous sommes dit « Oh, mais je connais ce psaume très bien. But have you learned anything? » Mais est-ce que vous avez appris quelque chose? Ah, oui. Bon. Good. We've tried to answer some of the problems that we face in life today. Nous avons essayé de trouver une réponse à certains des problèmes que nous rencontrons aujourd'hui. And we find that this psalm answers a lot of the problems that we have. Et nous avons découvert que ce psaume répond à beaucoup de problèmes que nous rencontrons. We worry and worry and worry as women. En tant que femmes, nous nous faisons des soucis, nous nous inquiétons et nous nous inquiétons encore. But this psalm says we don't have to worry. Mais ce psaume-là nous dit que nous n'avons pas besoin de nous faire des soucis. Because the Lord is my shepherd, I shall not want. Parce que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Another problem that we have today is getting
rest and peace and tranquility. Un autre problème que nous rencontrons aujourd'hui, c'est de trouver du repos, la paix, la tranquillité. And we find in verse 2 that he makes me to lie down in green pasture. Et le verset 2 nous dit, il me fait reposer dans de verts pâturages. And sometimes he has to tap us on the head like a shepherd does a sheep to make us lie down. Et parfois, il doit nous taper un petit peu sur la tête comme le fait le berger pour sa brebis, pour que nous puissions nous coucher et nous reposer un peu. And he leads us beside quiet, still waters. Et il me dirige près des eaux paisibles, des eaux tranquilles. He answers the problem of rest. Il répond au problème du repos. He restores my soul when I've wandered away from him. Il restaure mon âme quand je me suis égarée loin de lui. He brings me back to himself. Il me ramène à lui. He guides me in the paths of righteousness. Il me conduit dans les sentiers de la justice. We all need direction. We all want to know what we should do. Nous avons tous besoin d'être dirigés. Nous voulons tous savoir ce que nous devrions faire. And he promises he will give us direction. Et il nous a promis de nous diriger. Because we do not want to hurt the name of our great shepherd, Jesus Christ. Parce que nous ne voulons pas déshonorer le nom de notre grand berger, Jésus-Christ. He leads us in righteousness for his name's sake. Il nous conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Another thing we all have trouble with is fear. Un autre problème que nous rencontrons, c'est la peur. You may fear walking down a street. Peut-être que vous avez même peur de marcher dans les rues. You may fear that you have a terminal illness. Vous avez peut-être peur d'une maladie incurable. You may fear for your children or for your own safety. Ou alors vous avez peur pour vos enfants, pour votre propre sécurité. He says, I don't have to fear even when I walk through the valley of the shadow of death. Il dit, je n'ai pas besoin de craindre, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. I won't fear any evil because my good shepherd is right there with me. Je ne crains aucun mal parce que mon bon berger est tout près de moi. We found out what the baton and the houlette was. Nous avons découvert ce que c'était que le bâton et la houlette. See, I could have said that one myself. J'aurais pu dire ça moi-même en français. Thou dost prepare a table for me Tu dresses devant moi une table in the presence of my enemies. en face de mes adversaires. For the sheep there may be poisonous weeds in the grass. Dans l'herbe, il peut y avoir des mauvaises herbes vénéneuses. There may be wild animals trying to get a hold of a little sheep. Il se peut qu'il y ait des animaux sauvages qui essayent de s'emparer des brebis. There may be birds flying overhead that want to pounce upon a little sheep. Et peut-être qu'il y a des oiseaux de proie qui essayent de s'abattre sur les brebis pour s'en emparer. There may be men, thieves and robbers that want to come and steal the sheep. Et peut-être qu'il y a aussi des voleurs qui essayent de voler les brebis. But my good shepherd takes care of all of those problems. Mais mon bon berger règle tous ces problèmes-là. And he said, if you stay close to me, you won't have to fear any of those things. Et il me dit, si tu restes demeures tout près de moi, tu n'as pas besoin d'avoir peur de toutes ces choses. And I will give you plenty to eat. Et je te donnerai suffisamment à manger. Then we found that he has anointed the sheep's head with oil. Ensuite, nous avons vu qu'il a oint d'huile la tête de la brebis. Because there were many things that flew around the sheep's head. Parce qu'il y a beaucoup d'insectes qui volent autour de la tête de la brebis. And we found that there were many things that got into the heads of sheep that had to have oil applied. Et qu'il y avait beaucoup de choses qui entraient dans la tête de la brebis et qu'il fallait appliquer de l'huile. And now we come to the last part of verse 5. Et maintenant, nous arrivons à la dernière partie du verset 5. Is that what it says? That my cup overflows? Yeah. Okay. My cup overflows. Ma coupe déborde. Each evening the sheep would come into the shepherd.
Tous les soirs, les brebis rentraient dans la bergerie près du berger. and there would be a large stone container of water. Et il y avait un grand conteneur en pierre là, rempli d'eau. And he would take a cup and he would dip it into this water. Et il prenait une coupe, il la plongeait dans cette eau. And the cup wouldn't be half full or even 2/3 full. Et cette coupe n'était pas remplie à moitié ou à 2/3. But the cup would be full and overflowing. Mais cette coupe était remplie et débordée même. And the sheep would put his nose down that water and would just drink and drink and drink. Et puis la brebis mettait son nez dans cette eau-là et buvait. This can also be true of us. Ceci peut aussi être le cas pour nous. We can have his life in us, Nous pouvons avoir sa vie en nous and our lives can overflow to other people. et notre vie peut déborder sur les autres. But the problem is, too often we're preoccupied with us and with our problems. Mais le problème, c'est que trop souvent, nous sommes préoccupés de nous-mêmes et de nos problèmes personnels. And sometimes we even forget our good shepherd is there. Et parfois, nous oublions même que la présence du bon berger. But remember, he said, I will never leave you nor forsake you. Mais rappelez-vous qu'il a dit, je ne t'abandonnerai pas, je ne te délaisserai jamais. He wants us to have an abundant, overflowing life. Il veut que nous ayons une vie abondante, débordante. There was once an immigrant who was crossing from Europe over to America. Il y avait une fois un immigrant qui est allé de l'Europe en Amérique. He may have been a Frenchman, I don't know. Peut-être c'était un Français, je ne sais pas. But I do know that he carried bread and cheese. Mais je sais qu'il avait avec lui du pain et du fromage. That's what makes me think he's a Frenchman. C'est ça qui m'a fait penser que c'était un Français. Well, someone had paid his passage to go all the way to America. Quelqu'un a payé son voyage pour aller jusqu'en Amérique. And each day he would sit in his cabin and he would eat his bread and he would eat his cheese. Et chaque jour, il se tenait dans sa cabine et puis il mangeait son pain et son fromage. And it took a good number of days to get across the ocean back in those days. Et à cette époque-là, il fallait pas mal de jours pour traverser l'océan. And his bread was getting hard. That's why I know he was a Frenchman. Et le pain était dur, devenait dur, c'est pour ça que je sais qu'il était français. His cheese was getting moldy. Et puis le fromage s'est moisi. And he was hungry. Il avait faim. And he went outside on one of the decks. Et il est sorti sur le pont. And another man met him and said, I never see you come to the dining room. Puis un autre homme l'a vu et lui a dit, mais je ne vous vois jamais venir manger à la salle à manger avec nous. Oh, he said, I don't have money to go to the dining room. Il dit, mais j'ai pas d'argent pour aller manger à la salle à manger. And the man said, you don't have to pay anything. It's free. Et l'homme lui a répondu, mais vous n'avez pas besoin de payer quoi que ce soit, c'est gratuit. When your ticket was paid for, it included all the wonderful, beautiful food in the dining room. Votre billet qui a été payé pour vous, comprenez, incluait toute cette nourriture dans la salle à manger. We laugh. Nous rions. We should laugh. It's funny. Et nous devrions rire parce que c'est amusant. But so many of us have just trusted Jesus Christ as our Savior and we just stop. Mais tant parmi nous, nous avons fait confiance à Jésus-Christ comme notre Sauveur et nous nous arrêtons là. We know we're on our way to heaven because Jesus has paid our way to heaven. Nous savons que nous sommes en route vers le ciel parce que Jésus a expié notre péché. But He wants us to have life now, overflowing, abundant life. Mais il veut que nous ayons une vie abondante, débordante maintenant même. And we said, well, I'm going to heaven, but that's all I want to do. Et puis nous disons, oh, je vais aller au ciel, mais c'est tout ce que j'ai envie de faire. Are you like that immigrant? Est-ce que vous ressemblez à cet immigrant? Or are you like that one that was really enjoying all the good things on the ship? Ou est-ce que vous êtes comme celui qui jouissait de toutes les bonnes choses sur le bateau? There are many verses about overflowing in the Bible. Et il y a beaucoup de versets qui nous parlent d'une vie débordante dans la Bible. In Isaiah 55:7,
Dans Ésaïe 55, verset 7, it says, He will abundantly pardon. il est dit qu'il nous pardonnera abondamment. He's not just going to forgive a little bit, but He will abundantly pardon all of our sins. Il ne pardonnera pas seulement un tout petit peu, mais il pardonnera tous nos péchés et abondamment. In Ephesians 3:20, He doesn't just promise to answer our prayers. Oh, dans Éphésiens 3, verset 20, il ne promet pas simplement de répondre à nos prières, But it says He's able to do exceedingly abundantly above all we could ask or even think. il est dit qu'il peut faire infiniment au-delà de tout ce que nous pouvons demander ou penser. This is why I like for her to help me translate, because she knows the verses by memory. You tell them what I said. Elle apprécie tellement que Ruth la traduise parce que Ruth connaît tous les versets de tête, alors on n'a pas besoin de perdre le temps à chercher dans la Bible. Alors appréciez la mémoire de Ruth quand les versets comme ça. You're right. Très bien. Not only are we to have joy, Non seulement il nous faut avoir la joie, in 1 Peter 1:8, dans 1 Pierre 1, verset 8, but we are to have joy unspeakable mais nous devons avoir une joie inexprimable. and full of glory. Our joy should be. Et notre joie devrait être remplie de gloire. In Philippians 1:4-7, 1:4. Is that 4? Yeah, 1 verse. That's not right. It's Philippians 4 verse 7. That's wrong. Et c'est Philippiens 4, verset 4 à 7. We are to have peace which passes all understanding. Nous devons avoir une paix qui surpasse toute intelligence. As we spoke of yesterday, people will say, how can you be so peaceful when you're going through such a trial? Et comme nous l'avons dit hier, il y a des gens parfois qui nous disent « Comment cela se fait-il que vous avez la paix alors que vous passez par une épreuve si dure ?» Our peace passes all understanding. Notre paix surpasse toute intelligence. Ephesians 1:3 Éphésiens 1, verset 3, tells us that He has blessed us with all spiritual blessings nous dit qu'il nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles in heavenly places. dans les lieux célestes. Our cups can be full and overflowing to other people Notre coupe peut être remplie et déborder sur les autres with joy and peace and His companionship. et de déborder de joie, de paix et de la communion avec lui. There is another overflowing cup. Il y a une autre coupe qui déborde. This is the cup of grief and sorrow that Jesus Christ bore for you. Et ça, c'est la coupe d'angoisse, de souffrance et de douleur que Jésus-Christ a bu pour vous. His unutterable anguish there in the garden, Son angoisse terrible dans le jardin and all of our sins were borne by Him there on the cross of Calvary et tous nos péchés étaient portés par lui sur la croix du Calvaire because of His great love for us. à cause de son grand amour pour nous. So no matter what trial or storm comes across, Donc, quelle que soit l'épreuve, quelle que soit la tempête qui s'abatte sur vous, He has been there first. il y a passé par là d'abord. And He pours His cup of life into yours life and to mine. Et il déverse sa coupe de vie dans votre vie et dans la mienne. So that my life can overflow to you. Et pour que ma vie puisse déborder sur vous. I've been standing here talking for quite a number of hours. Je me tenais debout jusqu'à présent pendant plusieurs heures et j'ai parlé. And in a few moments, I'm going to give you an opportunity to speak. Et dans quelques instants, je vais vous donner l'occasion à vous de vous exprimer. Maybe your heart is just full and overflowing and you'd like to share it with some of the ladies here. Peut-être que votre cœur est rempli et déborde et que vous aimeriez le partager avec les autres dames ici présentes. And I'm going to give you that opportunity to tell how your life is overflowing. Et tout à l'heure, je vais vous donner l'occasion de nous raconter comment votre vie déborde.
Maybe there's something that you've learned that has just been such a great experience for you and you want to tell others. Peut-être il y a quelque chose que vous avez appris qui était une expérience formidable pour vous et que vous aimeriez partager avec les autres. So you start to think what you're going to say. Alors commencez à réfléchir ce que vous allez dire. Now, our sheep would have no hope if it was not for the good shepherd that took care of them. Notre brebis n'aurait aucun espoir s'il n'y avait pas le bon berger qui prend soin de lui, d'elle. Especially when the stormy weather came. Et surtout par temps de tempête. But our good shepherd bears all of our sorrows and all of our griefs. Mais notre bon berger porte toutes nos douleurs, toutes nos souffrances. An interesting sidelight in studying sheep is this. Une chose intéressante par rapport à l'étude des brebis est celle-ci. Oftentimes, even in warm weather, Parfois même par temps chaud, the shepherd would put on a coat made of sheepskin. le berger portait un manteau qui était fait de peau de brebis, de mouton. Well, when asked, why do you put on a sheepskin? Alors, quand on lui a posé la question, mais pourquoi vous portez ce manteau fait de peau de mouton? He said, because my sheep like me to look like them. Il a répondu, parce que mes moutons veulent que je leur ressemble. And our great shepherd took on the form of a man so that he could walk here on earth. Et notre grand berger a pris sur lui la forme d'un homme pour qu'il puisse marcher sur cette terre. Also so he could understand and empathize with all of our problems. Et aussi pour qu'il puisse nous comprendre et avoir de l'empathie face à tous nos problèmes. David, the man who wrote this psalm, had a lot of problems. David, celui qui a écrit ce psaume, avait beaucoup de problèmes. He knew about the hardships of being a shepherd. Il connaissait les difficultés du berger. As we study his life, we realize his brothers were not kind to him. Et lorsque nous étudions son histoire, nous nous rendons compte que ses frères n'étaient pas gentils envers lui. And in Psalm 27:10, he says, even if my mother and father forsake me, Et dans le psaume 37, il nous dit, même si mon père et ma mère m'abandonnent, the Lord will take me up. l'Éternel me recevra. We know that he had to kill a bear and a lion. Nous savons qu'il a dû tuer un ours et un lion. And living there on the hillside was very difficult. Et vivre là dans les montagnes, c'était très difficile. But how well it prepared him for the years ahead. Mais combien ceci l'a bien préparé pour les années qui étaient devant lui. Those years of living in a cave and always on the run before King Saul. Ces années où il a vécu dans des cavernes et où il était constamment pourchassé par Saül. I'm utterly amazed how God can use the things that have happened in my life to help other people. Je suis vraiment émerveillée de voir comment le Seigneur peut utiliser des choses qui sont passées dans ma vie pour aider les autres. My father deserted my mother when I was just a little tiny girl. Mon père a abandonné ma mère lorsque j'étais encore petite fille. And it really never bothered me very much. Et ça m'a pas vraiment beaucoup troublée. But now that I've been working with single mothers, a lot of things have come rushing from the back of my head. Et maintenant que je travaille avec des mères célibataires et aussi avec des divorcés, alors beaucoup de choses reviennent à l'esprit. And I can really empathize much better with those women than if I had been raised in a whole family. Et je peux beaucoup mieux sympathiser avec ces gens-là que si j'avais grandi dans une famille normale. As I tell of the death of our little girl, I'm better able to empathize with women who have lost children. Et alors que je parle de la mort de notre petite fille, je peux mieux comprendre et montrer de la sympathie envers ceux qui ont perdu des petits-enfants. As I have had a lot of pain in my life ever since I was 17, it helps me to empathize with people who are going through pain. Et puisque j'ai souffert pas mal de douleurs depuis l'âge de 17 ans dans ma vie, je peux avoir de la sympathie pour ceux qui souffrent, qui ont des douleurs. I have 4 children who are closely following Christ and are in full-time Christian service. J'ai 4 enfants qui suivent de près Jésus-Christ et qui sont à plein temps dans le service du Seigneur. But I also have one son who is not walking with the Lord. Mais j'ai aussi un fils qui ne marche pas avec le Seigneur.
If I had all of my children walking with the Lord, I would not be able to empathize with women who are struggling with this kind of a problem. Et si tous mes enfants marchaient avec le Seigneur, alors je ne pourrais pas sympathiser et comprendre les dames qui ont des enfants qui ne marchent pas avec le Seigneur. Jesus Christ lived here on earth and became like us so that he could understand all of our problems. Jésus-Christ est venu sur cette terre pour qu'il puisse vivre comme nous et comprendre tous nos problèmes. Why is it we don't turn to him when we have our problem? Comment cela se fait-il que nous ne nous tournons pas vers lui lorsque nous rencontrons des problèmes? Why is it we call up one friend and another friend and another friend when we've got a problem instead of going to God? Et pourquoi est-ce que nous faisons appel à tel ami ou un autre ami lorsque nous avons des problèmes au lieu de nous adresser directement au Seigneur? Can you give me an answer? Est-ce que vous pourrez me donner une réponse? It's just because we're sheep, stupid sheep. C'est tout simplement parce que nous sommes des brebis stupides. I'm not calling you stupid, please. Attention, je ne vous appelle pas stupide. God provided overflowing blessings for the children of Israel. Dieu a donné des bénédictions débordantes aux enfants d'Israël. But what did they do? Qu'est-ce qu'ils ont fait? They murmured and they complained. Ils ont murmuré, ils se sont plaints. They complained about the dangers. Ils se sont plaints à cause des dangers. They complained because every day they had to eat manna. Ils se sont plaints parce que tous les jours, ils devaient manger de la manne. They complained because they had only water from the rock. Et ils se sont plaints parce qu'ils n'avaient que de l'eau qui sortait du rocher. And Numbers 11 verse 1 says, Et dans Nombre 11, verset 1, il est dit, when the people complained, it displeased the Lord. lorsque les gens se sont plaints, cela n'était pas agréable à l'Éternel. When believers complain today, it displeases God. Cela n'est pas agréable à Dieu lorsque les croyants se plaignent aujourd'hui. And not only that, it disturbs the people round about you. Et non seulement cela, mais cela dérange aussi les gens qui nous entourent. And it is a flat denial of the fact that God has promised to supply for us. Et c'est une négation, un reniement de la promesse de Dieu qui dit qu'il va pourvoir à tous nos besoins. He's promised that we'll have overflowing blessing from His cup. Il nous a promis une bénédiction débordante provenant de sa coupe. Philippians 2:14 says, do all things without murmuring and disputing. Dans Philippiens 2, il est dit, faites toutes choses sans murmure et sans plainte. In the last Psalm, Psalm 150, Dans le dernier psaume, le psaume 150, there are only 6 verses in it, ce psaume ne comprend que 6 versets, but there are 13 times that we are exhorted to praise the Lord. mais 13 fois nous sommes exhortés à louer l'Éternel. It's very important that we give God praise. Il est très important que nous louions l'Éternel. And I've already told you how we should give thanks in everything, as 1 Thessalonians 5:18 says. Et je vous l'ai déjà dit que 1 Thessaloniciens 5, 18 nous dit que nous devons rendre grâce à Dieu en toutes choses. And now I'll add another verse. Et j'ajouterai un autre verset. This is Ephesians 5:20. C'est Éphésiens 5, verset 20. It says, giving thanks for all things Rendant grâce à Dieu pour toutes choses, unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. à Dieu et le Père et au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. People want to fill their cups with pleasure. Les gens désirent remplir leur coupe de plaisir. They want to fill their cups, their lives with wealth. Ils veulent remplir leur vie de richesse. Some of you have found this out, that it doesn't work. Certaines d'entre vous, vous avez découvert que cela ne marche pas. Your life might be overflowing with wealth, but it still doesn't satisfy. Peut-être que votre vie déborde de richesse, mais cela ne vous satisfait pas vraiment. Cups may be broken because of pleasure, Les coupes peuvent être brisées à cause des plaisirs, but they will never be overflowing with pleasure. mais elles ne pourront jamais déborder de plaisir. God gives us all of Himself. Dieu nous donne
toute sa propre personne. So our cups should just be full and running over. Alors notre coupe devrait être remplie et débordée. But we fail to trust him. Mais nous manquons de confiance en lui. We fail to let him fill our cups. Nous ne lui permettons pas de remplir notre coupe. So like a little sheep, let's just stay there by the spring and let God's life flow into us. Donc comme un petit agneau, restons près du bon berger et laissons-le remplir notre coupe. We're talking about fountains of living water. Il est parlé de sources d'eau vive. Drink all you can. Buvez tout ce que vous pouvez boire. Some will flow away, Il y a de l'eau qui s'envolera, but some will flow away to others and you can be of help to them. mais il y a de l'eau qui débordera sur les autres et vous pourrez les aider ainsi. God fills us so that we can share with other people. Dieu nous remplit, nous, pour que nous puissions partager avec d'autres. We've talked a lot through these hours about contentment. Nous avons beaucoup parlé du contentement pendant ces heures passées ensemble. Are you content with the Good Shepherd? Est-ce que vous êtes contente du bon berger? Or are you still searching for something more? Ou est-ce que vous êtes à la recherche de quelque chose de plus? We've already spoken of what Paul said, I've learned in whatever state I am to be content. Nous avons déjà dit que Paul a dit « J'ai appris à être content dans l'état dans lequel je me trouve. And we can add to that 1 Timothy 6:6. » Et nous pouvons ajouter à ceci 1 Timothée 6:6. Godliness with contentment is great gain. La piété avec le contentement est une grande source de gain. His cup never runs dry. Sa coupe ne tarit jamais. So we have the problem of needing food. Nous avons donc le problème de la nourriture. Nous avons besoin de nourriture. And it says he prepares a table before me. Et ici, il nous est dit, tu dresses devant moi une table. He takes care of my problems. He anoints my head with oil. Il règle mes problèmes, il oint d'huile ma tête. And then he gives us water, certainly one of our great essentials. Et puis, il nous donne de l'eau, ce qui est quelque chose de très essentiel pour nous. That living water that comes from Jesus Christ. Et c'est cette eau vive qui nous provient de Jésus-Christ. He wants to supply all of your needs. Will you let him? Il veut pourvoir à tous vos besoins. Est-ce que vous voulez le laisser faire? Now I'm going to stop talking for a few minutes. Je vais m'arrêter maintenant de parler pendant quelques instants. And I would like for you to share with the ladies something maybe that's overflowing in your heart and life. Et j'aimerais que vous partagiez avec les dames quelque chose qui déborde de votre cœur. If you talk, then Ruth will tell to me what you say. Si vous parlez, alors Ruth va me traduire ce que vous dites. Je voudrais dire quelque chose. Ces chansons, ça parle du Seigneur Jésus qui partait partout, qui parlait aux gens qui étaient péchés et qui voulait sauver les gens. Et ça parle aussi, si nous marchons avec le Seigneur, et nous sommes sages, nous avons la sagesse, et aussi nous avons la vie éternelle si nous l'acceptons. Bon, c'est long, mais je voulais tout simplement expliquer jusque-là. Bon. Kungalili bapetelo basabuka vambu buke babonsono batatuka yensi mudia tanga yesu mutungisa yenge yetwalanga kumpulusu kumoyo wanade kusimumbu kwatatuka vambu vakituka mayo mayeto mebwa vasi bazakama mudia tanga yesu mutukisa ngayenge yetwalanga kumpulusu kumoyo
Seye sotu busadisa watata kwa kwapi iyandilenda vuvika mukena vulusi mudyatanga Yesu mutukisa ngayenge yetwalanga kumpulusu umoyo wanadem yebetovo tuzungulu kwansivo vumambi muyeso twena ndungulu pukena mvulusi mudyatanga yesu mutukisanga yenge yetwalanga kumpulusu umoyo wanadem. We come now to the very last verse of the 23rd Psalm. Nous arrivons maintenant au dernier verset du psaume 23. Only 6 little verses. Il n'y a que 6 petits versets dans ce psaume. And we've been talking a lot of hours about it. Et nous en avons parlé des heures à ce sujet. And as we've looked continually, the effort has been placed on the supply of each of the sheep's needs. Et alors que nous avons étudié ce psaume, nous avons placé l'accent sur le fait que le berger pourvoit aux besoins de chaque brebis. He provides food and water, Il pourvoit de l'eau, de la nourriture, freedom from bugs and disease, la libération d'insectes et de maladies. and he constantly works for his sheep. Et il travaille constamment en faveur de ses brebis. So the sheep can rightly boast, what a great shepherd I have. Et alors la brebis peut se vanter et dire, mais qu'est-ce que j'ai, un berger formidable. And with this great shepherd, surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. Et étant donné ce merveilleux berger, je peux dire, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Now this little sheep doesn't say, I hope so, Ce petit agneau ne dit pas « je l'espère or I guess so. » je le devine. He says, I know surely. Il dit « je sais pour sûr ». What about you? Qu'en est-il de vous? Can you truthfully say, what a great shepherd I have? Est-ce que vous pouvez dire vraiment de tout votre cœur « qu'est-ce que j'ai, un grand berger formidable ». One who loves me so much, Quelqu'un qui m'aime tellement. one who diligently cares for my hurts and my bruises, Un berger qui prend soin de mes blessures, de mes plaies. one who supplies every one of my needs. Celui qui pourvoit à tous mes besoins. Can you say, I delight to be under my good shepherd's care? Est-ce que vous pouvez dire « je fais des délices, des tendres soins de mon Père » I would like to ask you to raise your hand, but I'm not going to do it. J'aimerais vous demander de lever la main, mais je ne vais pas le faire. But I hope that this will be the prayer of your heart, that you will stay near to the Good Shepherd. Et j'espère que ce sera la prière de votre cœur de rester tout près du bon berger. We say, yes, I'll stay close to the shepherd if all my pockets are full of Vous money. dites, oui, moi je vais rester près du bon berger si toutes mes poches sont bien remplies d'argent. If my body is all well, Si mon corps est en bonne santé, if my children are behaving and getting good grades in school, si mes enfants se comportent bien et obtiennent de bonnes notes à l'école, if my children are going with the right crowd at school, si mes enfants fréquentent de bonnes compagnies à l'école, I mean, I'll stay with the Good Shepherd if my husband will bring me home flowers at nighttime. je vais rester près du bon berger si mon mari me ramène des fleurs le soir. But what happens when everything is reversed? Mais qu'en arrive-t-il lorsque tout va de travers? What if you or your loved one has to go through chemotherapy? Qu'en est-il si vous ou quel membre de votre famille doit passer par la chimiothérapie? What if you're faced with death of a loved one? Ou si vous vous êtes placé face à la mort d'un membre de votre famille? What if there's a serious accident in your family? Ou s'il y a un accident grave dans votre famille?
What about if there's a loss of a job, a loss of income? Ou si vous perdez votre revenu, votre travail? What if your kids do not walk with the right crowd and they go astray? Ou si vos enfants n'ont pas de bons amis et s'égarent? What if you're falsely accused? Ou alors si vous êtes faussement accusé? Can we still be sure that His goodness and mercy is following me all the days of my life? Est-ce que nous pouvons être sûrs que sa bonté, sa grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie? Are we really able to understand that as we go through that dark valley, Est-ce que nous sommes vraiment en mesure de comprendre que lorsque nous passons par cette vallée sombre, that God has a purpose to bring us up into the high mountains? que Dieu a un but, celui de nous amener dans les montagnes élevées? And if we are going through a dark valley, we say, Lord, hurry up and get us through it. Et lorsque nous passons par une vallée sombre, nous dit Seigneur, dépêche-toi, fais-nous passer vite par ce chemin. Your good shepherd knows exactly what's good for you. Votre bon berger sait exactement ce qui est bon pour vous. And in his infinite kindness and mercy, he does what's best for each one of us. Et dans sa grâce et sa bonté infinie, il fait exactement ce qui est le meilleur pour chacune d'entre nous. During those 2 years that I had to stay in bed, Pendant ces 2 années où je devais rester alitée, and my teenage children had to do all the work of the house, et que mes enfants adolescents devaient faire tout le travail du ménage, etc., I had many days when I didn't see how this goodness and mercy was following me. j'avais beaucoup de journées où je ne voyais pas comment la bonté et la grâce m'accompagnaient. Now as I look back on it, I realized that he had great purposes in this. Maintenant, en regardant en arrière, je voyais qu'il avait de grands buts en cela. While I was running around being busy for the Lord, Alors que j'étais toujours en train de m'agiter et d'être très occupée pour le Seigneur, I didn't have time to sit down and listen to what he wanted me to do. je n'avais pas le temps de m'asseoir et d'écouter pour savoir ce qu'il voulait que je fasse. So I had to be stuck on the shelf for a couple of years. Alors il a fallu que je sois placée sur une étagère pendant 2 ans. But it was during that time that God taught me about women and their needs and their problems. Mais c'est pendant ce temps-là que le Seigneur m'a parlé par rapport aux femmes, à leurs besoins et leurs problèmes. Too often we want to get rid of these trials and troubles that come our way. Et très souvent, nous voulons nous débarrasser de ces épreuves, de ces difficultés qui se dressent sur notre chemin. And sometimes we don't learn the lessons that he wants us to learn. Et parfois, nous n'apprenons pas les leçons qu'il veut que nous apprenions. And like that wayward lamb, we go out looking for something else other than God's way. Et comme cet agneau égaré, nous allons à la recherche d'autre chose plutôt que du chemin que Dieu veut nous tracer. But how wonderful it is that our good shepherd still continues to look for us to bring us back to him. Mais combien c'est merveilleux de ce que notre bon berger vient toujours à notre recherche pour nous ramener auprès de lui. Luke 15:6 says, "Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost." Dans Luc 15:6, il est dit « Réjouissez-vous avec moi, car j'ai trouvé la brebis qui était perdue. » In Lamentations, it tells us that how great is his compassion for us. Dans Lamentation 3, il est parlé de la grandeur de sa compassion à notre égard. We can't understand the compassion that he has for each and every one of us. Nous ne pouvons pas saisir la compassion qu'il a pour chacune d'entre nous. The Good Shepherd gave his life for you and for me. Le bon berger a donné sa vie pour vous et pour moi. Here are those verses that I just said. Voici les versets que je viens de mentionner. He laid down his life for us because he loved us. Il a donné sa vie pour nous parce qu'il nous a aimés. And in Romans 8:28 it says, Et dans Romains 8, verset 28, il est dit "We know that all things work together for good." « Nous savons que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. » Now be sure you quote the rest of the verse. To them that love God. Il faut citer tout le verset. Il ne faut pas simplement dire « Toutes choses concourent au bien », mais « Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. » To them who are the called according to his purpose. Tous ceux qui sont appelés selon son dessein. Now notice what it says. Remarquez ce qui est dit.
It says, all things work together for good. Et toute chose concourt au bien. It does not say all things are good. Il n'est pas dit ici que toutes choses sont bonnes. Now remember that, Rappelez-vous cela, because some bad things are going to happen to you. parce qu'il y a des mauvaises choses qui vont vous arriver. But as we saw yesterday in James 1:2, don't resist those problems. Mais comme nous l'avons vu hier dans Jacques 1, verset 2, ne résistez pas à ces problèmes. Instead, say, Lord, what do you want me to learn through this problem? Au lieu de cela, dites, Seigneur, qu'est-ce que tu veux que j'apprenne par ce problème? This verse is for us today. All things do work together for good. Ce verset est pour nous aujourd'hui. Toutes choses concourent à notre bien. And I have to accept this by faith. Et je dois accepter ceci par la foi. And it's not my great faith. My faith is not great. Et ce n'est pas ma grande foi, parce que ma foi n'est pas grande. But it is faith in a great God. Mais il s'agit de la foi dans un grand Dieu. That trial that's come to you, God is going to use this for His glory. Et cette épreuve qui vous est survenue, Dieu va l'utiliser pour sa gloire à lui And for your good. et pour votre bien. His goodness and mercy will continue to flow out through you, to you. Et sa bonté et sa grâce vont couler sur vous, se déverser sur vous. And then our cup will continue to overflow. Et ensuite, notre coupe continuera à déborder. Now let me just sort of get that back to our sheep here. Revenons maintenant à notre brebis. One author has suggested that the goodness and mercy could be compared to two dogs who run with the sheep. Et un auteur a suggéré que la bonté et la grâce pouvaient être comparées à deux chiens